Oho, Modimo wa ka. Oho, wena motshwaredi wa dibe. Seabe sa dimpho. Motlosi wa matshwenyeho. Ka nnete ke a o rapela ho tshwarela dibe tsa ba seng ba tlohetse kobo ena ya nama, mme ba nyolohetse lefatsheng la moya. Oho, morenaka, ba hlatswe ditlolong. Tlosa maswabi a bona, mme o fetole lefifi la bona lesedi. Etsa hore ba kene serapeng sa nyakallo. Ba hlatswe ka metsi a hlwekileng, mme o ba nehe ho bona kganya ya hao thabeng hodimodimo. Ke thapelo ya bafu yeo re senoletsweng ke Abdul Baha. Re lokela ho hopola ka dinako tsohle hore Modimo ke lerato, esitana le hore re bopuwe ka lebaka la lerato. Bohle re tswa ho Modimo, mme bohle re tla kgutlela ho yena. Modimo ke moya, re bopilwe ka setshwantsho sa Modimo. Ka hoo, ruri re moya e seng mmele. Bibeleng ho Johanne ho ngotswe ho thwe se tswetsweng ke nama ke nama, mme se tswetsweng ke moya ke moya. Ho ba kgalata teng, re tiisetswa hore tholwana ya moya ke lerato, ke thabo le kgotso, le sebete le kgauho, le molemo le botshepehi, le bonolo le boitshwaro. Re rutilwe hore Modimo o teng ka ho sa feleng, ka hoo bophelo bo sa feleng ke tlotla eo re hloletsweng. Ha re hopola ebile re thuisa hodima bo sa feleng ba meya ya rona, le hodima bophelo bo sa feleng ba nyakallo le thabo e kgaphatsehang, bo Modimo a re hlophetseng bona, re a tshidiseha ha re lahlehelwa ke moratuwa wa rona. Hobane ho ba ileng ba hasa lerato ho ba bang le ho sebeletsa ba bang lefatsheng lena, lefu la mmele
empa e le fela monyako o lebisang bophelong bo phahameng bo monate ho feta bona. Ba phela ka ho sa yeng kae mafatsheng a lehodimo. Bahaula o re tiisetsa hore lefatshe le ka nqane ho le bitla, le fapane le lena, jwale ka ha lefatshe lena le fapane le la lesea le sa leng popelong ya mmalona. Mabapi le potso ya hore na meya e tla tsebana lefatsheng la moya, Abdu'l-Baha o ile a hlakisa ka mantswe ana, nnete ena e tiile. Hoba mmuso wa Modimo ke lefatshe la pono moo dipatuleng tsohle di tlang ho manollwa. Meya e tsebahalang e tla bonahatswa haholo hakakang dipatilweng tseo motho a sa di tsotelleng ho di tseba lefatsheng lena. Tsohle o tla di fumana lefatsheng la lehodimo, nneteng o tla tsebiswa makunutu a nnete. O tla elellwa le ho tseba ho feta batho bao a ileng a kopana le bona. Ha ho pelaelo hore meya e halalelang, e nang le pono e hlwekileng, mme e fuweng tjhadimo ya semoya, e tla tseba dimisteri tsohle tsa mmuso wa kganya. Hape e batla lereko la ho bona boleng ba moya o mong le o mong o phahameng. Ka hodimo ba tla boha botle ba Modimo lefatsheng leo. Ka ho tshwana ba tla fumana metswalle yohle ya Modimo, ya dinako tsa kgale le ya moraorao e le teng mokeng wa lehodimo. Mantsweng a sephiri a se-Persia, Bahaula o re, ho moratoka, morati a ka ya kae ha e se ha habo moratuwa wa hae? Mme ke mmatli ofeng ya ka fumanang phomolo hole le seo pelo ya hae e se batlang? Ho morati wa nnete poelano ke bophelo, ha karohano e le lefu. Sefuba sa hae se hloka mamello, le pelo ya hae e hloka kgotso. A ka hana maphelo a diketekete hore fela a potlakele lehaeng la moratuwa wa hae. Bukeng ya Gleaning Sea re fumana diqotsulo tsena tse re di fuwang ke Bahaula. O re, ha moya o fihla boteng ba Modimo, o tla nka sebopeho se loketseng bosafeleng ba ona, mme se lokelang bophelo ba ona ba lehodimo. Moya o ileng wa sala o tshepahetse tumelong ya Modimo
mme wa dula o tsepame ka tiyo tseleng ya hae. Ka mora lefu o tla belwa matla ao mafatshe ohle ao ya matla ohle a hlodileng a ka unang molemo ka ona. Ha moya o arohana le mmele, o tla bontsha bophahamo esita le ho hlahisa tshusumetso eo ho seng matla lefatsheng lena e ka lekanang le yona. Moya o mong le o mong o hlwekileng, o sesefehileng le o senang letheba o tla abelwa matla a maholohadi, mme o tla nyakalla ka thabo e senang moedi. Bophelo ba rona ha bo fele ha mmele ya rona e shwa, empa meya ya rona e qala bophelo bo monate bo phahameng mafatsheng a moya a Modimo. Lefatsheng lena Modimo o re file monyetla wa ho elellwa ho o re na le meya ena yeo e leng yona boleng ba rona ba nnete. Re tla elellwa hore mmele ena ya rona empa e le koloi kapa pere eo re e sebedisang ha re le lefatsheng lena. Moya oo Modimo a o abetse motho ka mong. Motho o tshwanetse ho sebedisa monyetla ona wa bophelo lefatsheng lena ho hodisa makgabane a bobodimo. Ke lehlohonolo le leholo hakakang.